Supporters and workers of the 16th Mandai-Pulinpur constituency have come forward to vehemently deny allegation of violence made by BJP's Jirania candidate Abhijit Debbarma. In a press conference held on Sunday, Tipra Motha activists presented a counter-narrative accusing the BJP candidate of orchestrating a targeted attack on their supporters rather than being a victim of one. Hanai 17 tarik tabo sini orang pola bagano public school gana kaisa got nangi thangmani abo Jirania kholani 15 Jirania kholani BJP party ni Abhijit Debbarma ni nogo je got nangmani abo Chini orang ni tabo Mandai-Pulinpur ni Abhijit Debbarma na koksin samani totally ekdom tatal abo bos hamani abo tabo Abhijit Debbarma ni bihi je samani abo bos hawa binor thangi nai Abhijit Debbarma tabo engko bori tola basa ini ko idok khida ka dagi we attack khalai ka ni nai bos hawa tinta ni nai au totally tatal sung tinta somoyo sung sini yang mato pura pai phai ne bo ayang Olanpur dike ro thang guri phai se bo araita pun tinta ro sobai na jaga phai nai sumo jaga se anjoi khalai tongko masalai tongko sung abun pu boroi mano ba saw tinta simi thangi ni bong no attack khalai ni nai engke abo totally tatal bong nogo je tabo bumro khidari sata bum khidar ka boni saman abo totally tatal bo je samani allegation mani ka bangma sung ju khlai nar bai malia sung khatau simana siu silai bo ko khapu engke bong ni chan chalai rong sago na ka bo marble bai ko khapu balari bai ni chau marble bai je ko kha ni chau marble boi noro thum sa ka no bin video marble bobu thumui ton ka jodi no borok marble kok mani hingke uri jaksing khamu borok nusnu gala kha mas man gala khamu sabo thumui abo ngo ke thum sa ka donai kha marble no hingke boje saoji ten dama thang attack khlai ri honi nai jiten aro ni pai phai nai tuku musoi satta rogo unkhana satta rogo bonogo phai mai tukui mai sana ni hini nai bo saoi tabo bini basi tongwa bo sai khana na abo tuteli bo tatala samani bin basi kaham ka sai khana ro ki bin no ke basi no Abhijit ni asol bin basi bo sai khana ro bin khuk tin kisi khane ni di ang Abhijit ni bin basi no ngai jiden khana ang banya sa jiteni bi ro sabo ka ki ang sang pai le an ro mamu song pai ki sa ne ang bin ro mamu song tong go je somoy bong aro go khana ngo hundur khai bo sai simaya jiten no go se kaki ang komo sideng kisa deng di ang buba gara bai malanya ni ang mai kisa sai khana ni ne ang mo sideng deng ise bono mai khuri ro jiten no go se apro bin abo kok pura paji pura tatal an go pang panung thuan ti tatal milia bina ko Oke aro je saka je abo ke bel tatal nang soi soi no oron tong na bla dinu ang oron tong ang 10-15 din sekang no bong oron mang se hor bai chal bai oron song oron sawo ang no go sai chung thong na ba ka kin no go sai chung ke oron no mam gro song di oron no tong di ang sai chung pai le nei ta hu di te ni bi ro sawo ga adino ba ang se bono mo sideng deng mai khuri ro je bong ro gotna khalai gotna ngo hum sung sai si maya buful time lo kong na bo time ro apro saita ro na apur ka do oron no kho jiten oron no jiten no ko no ang si mo sideng deng chong go ngke mo sideng deng mai khuri ro ko no kat kun buku manai ro botong adino ajaga o thangi nei am haing leke borok ayang thangi puila baksa tong borok ulo phainei ro borok ko ekta gari tong borok ki pili phaika Kipili Paipuru, Borok Aron Tige Musai Payani Hine, or Gari Borok, Borok Paipurum Gangano, Borok Aron Tige, Hadol Kitaka Sagan Tige. Kanaleka, Dai, Mia Bonuka, Mia is social media was sini Pondra, Jirania Colony, the candidate, Bini Bihig, the news ceremony, and Dr. Mubaka, Goroje Bokox Habani, Abu Zotana Tata, Don Bagi Hambala, the candidate BJP, Bini Kukti Basin, Kabamata, Bokana. Dinora Boshawa, Sini
sulo Mandai-Pulinpur ni candidate jiten bo thangai basang basawi si je attack khlai ro ni samani abo pura fajil abo haitai fajil kok bong ni thani sajangnai tai kis giri khana bong kok fajil sawi borok tan bagi fajil sa mal borok hari thangmani o hari man bagi borok bang ma plan khaijak khaike borok o got nang na ni saka bong ni nok kinatike radadas ni sini darobi boyang salbrum nong yang kola bagan bazar phayo sari kelai keke bong kha khoroksa wag rok phalo wag besar rok phalo ngko bono attack khlaine naike bong noro thaching khna ka jeng 200 jon hai borok sakang baira na borok plan khai bong nogo to nei phaija ngko got na khai naike bono buna na kya pia baro khorsa khorok nei sini man bisingo bo yokha bo tabo baro sok pailia bo miya rok sai khna ra ka jeng no ba hai ke bujang na kya ngke obni ya golo ke bo bujang na pai mani logo no srapsa ni ya golo ke no jeng thajing khna laika gari rok bokhok lai mani gari rok bokhok ro hoka dol ka bang ma puthum lai ngke khari yogui phaile kya je gari bokhok jang nai ro gobni ya golo jonno jiri khok lai kya ko lai kya paran borok bo thang lai kya ko serai ro baro thangi no boro dini mokolok ro boni thai kya mokolok patai mokolok nangkha belai si ngkong lai kyamu ngke oro sapiu ka botamo boom satar khanai je allegation mani boom ta abo kisane o ngka phajagi ro baji songmani yable bo perkha asbin pakya boom kaisa kalai kheke bo bongni nogrok bahai khamu pia bong nogrok mung sangya kisa misa glass rok abo phatika kisa misa hadolo khitar jomka pia bo khoroksa pano sini yang ni borok thangai ba Tipra Motha ni thangai khoroksa pano bo khlaimen krei ton bagi hingga thaching jeng khnaka bini bisingtin jeng khnaka bo sakatama ani borok rok na ang chari khari thamugoi tongo tang lai thong tawa lai thong nei botam na sana nai tong kharo nichoi binoro je nogo borok tongnai rok bo je tubui tongmani o borok rok no hoyto bini jangdala borok sakijing sak nong ko lai ngkoi phunuka jeng no phunuka na median buskang no marbel lok rungjak no busang marbel le boron le borung khaba kogo siro hor ka marbel o marbel le bahe buthum saka tongnai ba borok no marbel kogo iko duku majak se proof se tongoro marbel kongman mari pathor bai kongmani iko borok bo id rok id thangnai di bong nogo id kabang ma rungjak tongo saka rogo jeng mia video clip nuka id kabang ma rungjak tongo o id rong no borok rungui phunugai yango dusarop khairu ngko obakhe belai khno phajil kok belai khna tatal borok tai kunu kok sajangnai kri tatal sara bong thani mungsa kok kri silai kok uni sao boroni silai borok kok kha otre leka gana o borok kabang ma tongo bini no gana bini bata song batung khorok saban silai ni khorang bo khana na kri bumni khorang bo khana na kri bokha bor na sakta kok sakama bor silai nangka silai guli kok istong khake borok khorok sa nangkamu buko bor nangka maniya nangkamu bor nangka walon nangkamu phunuk di pia borok phajil kok sanani sara bong tai kunu kok kri bum koka hno silai koka hno serai rok no oro serai rok thangsi marbel nangpu serai rok khasala tong tai borok nasi khortang tam hoi soing lai khanai bong nareng kebo agui meya tam bage agu meya ke biar botol khitar biar botol boron phake basa kabang ma nichoi borok plan khai sakang bairan bong nago biar botol dai tong sa nubu nung lai khana nung lai jak phek lai jang lai khana ko ba hake borok attack khayai borok na attack khayo borok na sil sai roje sulo Mandai-Pulinpur ni candidate paimani bagai bo keplaing man bagai bo attack khai rekhani sao bin basini khukun khana bo je time samani o time bo or se maisai tongko maisi sari tongko bini nog ni borok sai khana rekhana ble bo bahake phajil kok saya sa bong ni tai kuno pai kre jeng nugui phai tong borok phajil kok salburum phai tong borok jaga thangai attack khaimani jeng bason rok munuk tongo pura bong ni je minister rok sodo nai ni di thanaya jeng nuka sini minister Abhijit Debbarma politi tok khukti si khuknani aboni kokler bom ting tong khaba politi tok khukti khuknani tini Tipra Motha keplai ung phaya hake tomungna BJP ora pai ke o BJP ro tini khoroksa ni noko phana borok attack khaya tongla khamu boiler khukti khuknai ni tini sai tongka borok khugui be khip kamo tini Tipra Motha ro obahai khainani thangya obahai khabo khlaya tini borok sak no abo dera oi sak no khlailai borok sak no beri mani sing nubu ton bagi ngalo oro jeng tatal kabang manuka bum khitaro ni samen bobo tatal tini silai kok man bobo tatal engke borok tatal kok sawina obahke dusarop khayai
borok je furpano je Tipra Motha ni thamcha bubagara ni thamcha no borok hamya khalainani bagai borok sai duito borong thane obonu tai kuno kok kari bong ni asungno hambai ke obo tatal kok belai khana fajil jeng bini basini khugono khanaka bini nok borong khugono khanaka bo tatal saratai kuno kok kari oboni je bo silsamani o kok no bo immediately rosana nangnai je sini candidate sulo Mandai-Pulinpur ni je pono thangi attack khayuni samani bo kok no maro sanai Sengba sini dara pai mani ba kisa dong thula kya deba ayang gonga das tiga sengguru kisa bai bai reli khale kya abo puro yang kolban phaji sin para phaji sing phaji nai mata gom zaro sengba ta sla semaya ko usko di bai khoro bostu to no rakha sengguru go tonga paksa ga age sogi kya sinche age ke seng de pura aro phaiburo phaiga matron se pula kya ko na ka botol ba kitar mani ger porke honi phari ba nuklaya ke mokolo onti gulari beko pathor chanang pe pathor bai nor ka jora wa lama wa da na ka bong lama os bong no kana lama ta para hanya nai to mata bo ko busu bang na apuro honi phari ba kisapan nuklia golo light thonpur ka horot ase tongpur ke sija kata apur ke ko ekjon no kata talam phai kana tike ko bitong ko busu no kumang kana na ra sung to 4-5 jona moton dukumang laksaka to ko ro na ka pura su dukumal eta na ko mokol gana na golari baje ko na kite gulari bani ko kitari la ase speed na ya ni no mokol gan ka gulari guli de na ka ta pathor bai ko pathor na ka ta na ani ni ke yak motam na ha An ya pun nama ni kabo botol itu sabu rasa kabo dokter pun mana kita sili nang so kan sili waspa ada saya kau kiri mana tobo kasar itu ke abang pada dokter ni kai bonon kerja